San ginhimo san Dios an tawo, nagsiring siya sa ira nga magpakadamo kamo ngan pun-a niyo an kalibutan. An pamilya ni Adan ngan ni Eva nagtubok nga nahimo nga damo nga pamilya, naging bungto ngan syudad. Pero nakit-an san Dios na an tawo sa kalibutan naging maraot. Nabido gud an Dios na ginhimo niya an tawo. An kasingkasing san Dios puno san kabido. Ihatag sa akon an kwarta! Ayaw, ayaw ak pagpataya. Ya! Nano an nahinabo, ginkuha mo an kwarta? Kwarta? Iton man la an imo kinahanglan, di ba? Kay naman unta, diri ko kinahanglan mahibaroan kon pira nga tawo an imo ginpatay, makuha la iton. Puro udaw, tagi ak tubig. Uy, diri mo ak surugoon. Pagkuha san imo. Ayaw daw pagyakan siton. Ya! Ayaw! Maluoy ka! Akon asawa? Adi na ak. Kumusta ka? Maupay man. Kumusta man an imo pagkadto sa bukid? Maupay gad. Pero may-ada ak nakita na diri maupay sa akon pagbalik. An asawa san akon patod, ginkastigo na liwat. Ah, wara gud man paghigugma siton nga pamilya. Sige la an aragway. Ngani, kamakasurubo pa. Kay nano? Kay an kalibutan tig-iha, nagtitikaraot. Haros tanan na aton hirigpid nag-iinaragway, nagpaparaptay kada usa. Danay an ira pamilya ginpapasakitan. Kay nano diri nira makita na ginrurubat na nira an ira kalugaringon pinaagi hin ira buruhaton? Tama ka. Nakita ko an diri maupay na ginhihimo san aton hirigpid. Ngan kon paanano nira trataron an ira mga anak. Paanano daw la sira nakapagkinabuhi san sugad siton? Sanglit, dako gud akon pasalamat sa Dios na may-ada ak maupay na asawa ngan maupay na tatay san akon mga anak. Hala, kaupay san alibangbang. Ginoo, kaupay gud san kalibutan na imo ginhimo. Kay nano diri ka ginkikilala san mga tawo? An ira la ginpipinsar an ira kalugaringon, ngan diri gud nagpipinsar na higugmaon ka. Ginoo, nadiri ka gud na magkinabuhi kami san sugad siton. Noe, nakit-an ko an karat-an ngan panlimbong sini nga kalibutan. Sobra na sira. Iton an rason kay nano sisirotan ko an kalibutan. Pero tatalwason ko ikaw pati imo pamilya. Ginoo, rurubaton mo an bug-os na kalibutan? Oo, magpapadara ak san dako nga baha sa kalibutan, ngan an tanan nga mga buhi in magkakamatay. Pero tutumanon ko an akon saad sa imo. Maghihimo ka san barko na tikang sa kahoy, ngan tatahuban mo san alkitran sa sulod ngan sa gawas para diri makasulod an tubig. Himoa nga dako ura-ura, ngan mayda tulo nga palapag, ngan paghimo portahan sa ligid. Ikaw, an imo mga anak, an imo asawa, ngan asawa san imo mga anak an makakasulod sa barko ngan matatalwas. ngan padis-padison mo an tanan nga klase san hayop para diri magkamatay sa baha." Ginoo, rurubaton mo an bug-os na kalibutan? Katindi man ada siton ura-ura. Biskan an kalibutan natikaraot la, ngan aram mo na an kasingkasing san kada usa. Kon ini an imo desisyon, sino ba ak para sidngan ka nga ayaw? Sem, Cam, Jafet, pakadi, damo kit hirimuon. Nabatian ko an pulong san Dios, ngan karuyag ko sini magsunod. Pakadi na kamo, himuon an trabaho, urupod na kita ngan sarabay maghimo. Tapuson an barko para matalwas. Magtuo la kita sa Dios ngan sa pulong niya. Kitaon ta daw ini nga tabla kon maupay ba ini sa porta. Tay, ginbiling mo ak? Sem, diin ka tikang? Kinahanglan ko ikaw para buligan mo si Japet magbutang san tabla para sa igbaw san barko. Tay, ayaw anay yana. May himuon pa kami san akon mga sangkay. Buwas na la. Sem, magnanano ba kam san imo mga sangkay? Kay nano nga diri ka man makakabulig? Mamasyada gad la, Tay. Magbiling kaliawan. Nasusubo gud ak nga diri mo ini gintatagan importansya ini nga barko. Ini in paglaom ngan katalwasan para sa aton pamilya ngan para sa bug-os nga kalibutan. Kinahanglan mo ini masabtan. Sige, mabulig ak. Pero guti la na oras ha, Tay, ba man diri ak natuod hi Unong siton na baha. Ay. Sem! Sem! Ngadto na kit! Kay nano nga ada ka pa? Magtitikang na an sarayaw! Balitaw! Dapat may panahon ka liwat para sa imo kalugaringon. Balik na gad la niyan para buligan nimo tatay. Nagkakaragla oras si Noe para siton na barko. Biskan iya anak, diri natuod sa ginsisiring san Dios sa iya. An Ginoo nagsaad na magpapadara siya san dako nga baha, ngan hihimuon ito niya. Sem, maaram ka ba nga imo tatay lipong na? Diri ka angay mamati sa iya. Ngadi na kit, magsarayaw na kit. Pag-una na la kam, manlanat na la ak. Uy, bagan nabubuang na liwat si Sem, pares san iya tatay. Mga wara gud. Tara na, ngadto na kit. Magsarayaw na kit. Asya, ngadto na kit. Ginoo, natapos na ini namon nga dako nga trabahoon, ngan an barko in andam na. Sa ngatanan nga tuig, an mga tawo wara gud bumalik sa imo. Gintagaan mo sira san panahon para magbasol, pero waray gud nira himoa. Yana nakit-an ko na patas ka ngan maluluy-on, an akon pagtapod sa imo gud la. Aram ko nga bubuligan mo ak sa mga mahinanabo. Noe, ginhimo mo tanan nga ginsiring ko sa imo. Nalilipay ak ura-ura sa imo. Sa pito ka adlaw, magpapadara ak uran, ngan an ngatanan nga nabubuhi in mamamatay. Yana, sulod na sa barko, kaupod imo pamilya ngan an mga hayop na igpapadara ko sa imo. Salamat, Ginoo, sa pag-ungay mo sa akon sa imo mga plano. Noe, nahinanabo na an mga ginsiring sa imo san Dios. Oo, umabot na an adlaw. Ginhihimo na san Dios an iya mga plano. Sem, Cam, Japet, pakadi kam, ngan kitaa niyo an hihimuon san Dios. Hala, kitaa la an mga hayop. Wara pa ak nakita san sugad sini kadamo sa usa na lugar. Tay, waray gud man ak tumuod san una. Pero yana, nakit-an ko na nga ungod an ginsisiring san Dios. Oo ngani, kasabot ko liwat. Pero diri matuod-tuod nga an Dios nagpadara san baha. Salamat sa Dios nga yana an akon mga anak in tumuod na sa paghukom nga tiarabot sa kalibutan. Pakadi kam, kinahanglan naton magkarga mga pagkaon na aton dadad-on para sa aton ngan para sa mga hayop. Hoy, Sem! Karuyag mo magkamay-ada kwarta? May-ada ak nakuha na trabaho para sa imo. Paanano ka nakakapinsar siton nga mga butang yana? Diri mo ba aram, gugunawon na san Dios an kalibutan? Balitaw? Asya ba iton nga imo ginsisiring nga mauran tikang sa langit? Katuyawan! Pirmi ka na la. Diri gad iton mahinabo. Nano nga diri? Diri mo ba nakikita nga an oras umabot na? Pira na la ka adlaw, an imo mga nakikita in matatahuban na san baha. Baha! Baha! Pirmi ko na la iton nababatian sa imo. Tay, andam na an ngatanan. Nakasulod na kami. Asya na ba ini nga adlaw? Oo, mga anak. An Dios in magpapadara na san baha yana nga adlaw, ngan siya mismo an magtatarangka san porta. Ngan yana, an aton mga kinabuhi in kati na san Dios. Siya an manginginano sa aton. Hala! Nano na ini? Nauran na man! Asya na ini an ginsisiring ni Noe. An lunot na tiarabot. Hala, an tubig nasulod na sa akon balay. Buligi kami niyo! Buliga! Kan Noe ini sala ngan sa iya Dios. Ah! An akon anak nalulumos! Buligi kami niyo! Ah! Noe! Noe, tama imo siring! Masudla na kami! Kim, kaharadlok sa nahinabo sa gawas. Tanan nga aton nahibaroan in harani na umabot sa katapusan. An mga tawo, an akon mga kabugtoan nga lalaki ngan babayi, an akon mga kag-anak, tikamatay nga nalulumos sa ilarom san tubig. Mahal, ayaw na kabaraka. An dako nga baha in umabot sa kalibutan sa sulod san 40 ka adlaw nga wara pag-undang, ngan an ngatanan nga burabod san kahiladman in nabungkag. Nagpadayon san pagdako an tubig tubtob sa natahuban an mga hatag-as nga bukid, ngan an arka in nagpalutaw-lutaw sa bawbaw san tubig. Kitaa, gutiay la ak wara tumuod. Oo, an ngatanan in natahuban na san tubig. Magnanano na man kit yana? Wara na may nasalin. Ubos na ngatanan. Si Noe ngan an iya pamilya kaupod an mga hayop in nag-ukoy sa arka san halaba nga panahon. Pero wara an Dios mahingalimot sa ira, sanglit iya ginpahuyop an hangin para an tubig in magtikang san paghamubo. Naghamubo nga naghamubo an tubig, tubtob usa ka adlaw. Nano iton? Siguro, tuna na iton. Uy, maupay! An tubig natig-ubos na. Oo, pero siguro, bangin sa iba, damo pa. Gaano pa kahalaba nga panahon kit maghuhulat para an kalibutan magmara, para kit makagawas na? Dak maaram, mahal. Unta, diri na maiha. Usa ka adlaw, katapos san usa ka tuig nga pag-ukoy sa arka, ginbuhian ni Noe an usa nga sarapati para mahibaroan nira kon pwede na ba sira makagawas. Pero wara gud makabiling an sarapati san tuna nga iya mahahapunan, sanglit bumalik ini sa arka. Katapos sini, si Noe in naghulat pa san 7 ka adlaw, ngan ginbuhian niya utro an sarapati. Uy, an sarapati, may dara nga sanga san kahoy nga olibo. An tuna in mamara na. San-o na kit magawas dinhi sa arka? Ngani, apiki na magmara. Pero anay, kinahanglan pa naton maghulat kadali. Si Noe ngan an iya pamilya in naghulat pa tubtob nga an tuna in nagmara na ura-ura. Sanglit an Dios nagsiring, "Noe, gawas na kam sa arka, ikaw ngan an imo asawa, an imo mga anak ngan an ira liwat asawa, pati an mga hayop nga iyo kaupod, pagawsa na." Si Noe ngan an iya pamilya in naghimo san altar para san pagsimba sa Dios, ngan sira in naghalad sa iya. Ginoo, salamat san imo pagbantay sa amon, ngan san imo pagtalwas sa amon pinaagi sini nga arka. Salamat san kinabuhi nga imo ginhatag sa amon, sini nga bag-o nga tuna. Ginbendisyonan san Dios si Noe ngan an iya pamilya, nga nagsiring siya, "Magkamayda kam mga anak, ngan pun-on niyo an bug-os nga kalibutan. Ini nga akon saad in para sa iyo, ngan sa ngatanan nga mga butang dinhi sa tuna. Diri ko na lulunopon utro an bug-os nga kalibutan pinaagi sini nga baha. Ngan ini nga balangaw nga iyo nakikita sa kalangitan, in magiging senyales san akon saad sa iyo." Sanglit ginbendisyonan gud san Dios an ngatanan nga mga butang sa bawbaw san tuna, parehas san iya ginsaad nga diri na niya rurubaton an kalibutan pinaagi san baha, miskan ngani yana sa aton panahon, diri na gud niya hihimuon.